Nos kier haya un reaccion di Minister Geoffrey con e posicion ta di Embassy Suites. Den caso cu nos por a cu Minister Arends, contra e colega, kier tuma un caso contra Land Aruba. Bo ta na altura di tur e situacion aki? No, bon, mi no ta na altura di caso specifico, dus mi no ta envolvi den parti ey. Mi ta si, mi ta na altura si di situacion cu ta tin, segun Minister Arends, construccion cu ta viola e aanlegvergunning y cu tin, ja, ban pone, violacion di natuur of, ja, cos di naturalesa y cu e ta bezig pa actua contra esaki y ta su, ja, esaki ta cay den su, ban pone, den su dominio di bevoegdheden nan. E tin un natuurbeschermingsverordening, segun mi, cu ta duna cierto bevoegdheden nan y el a scoge e caminda aki y ja, nos mes eigenlijk, ja, como Raiz, ja, como persona tambe, nos mester si un dado momento busca un bon balansa entre desaroyo economico y proteccion di nos pais y nos hende nan. Y ja, tin ora nos ta nos den pasado nos a lubida esey, anto cierto proyecto nan a wordo acorda cu, por ehempel, ami awor cu after fact no ta di acuerdo cu nan, pero nos tin cu si deal cu nan tey y ora bo tin cu busca solucion nan, um, sensato, solucion na caminda bo ta busca un balansa den ja, den e tur e de situacion. So, den caso aki, situacion di Embassy Suite, costa manera para un rato y minister ta tin cartera di economia, nos ta Secret Hotel tambe den mesun direccion. E ta no ta sin minister no ta sinti cu nos ta bezig ta coriendo inversionista nan nan kier inverti na Aruba y awor cu nan a cumpli cu tur parti di ley, nan a haci nan parti y awor cu nos bisa pa nan tin yabi completo, tambe tur esaki nan dilanti. No, e situacion hopi fastioso y maar, por ehempel, ora bo ta papia di situacion di secrecy tambe, e un di Embassy Suites, bo ta wak cu inversionista den caso aki haya vergunningen nan y bisiña nan ora no ta di acuerdo, nan ta cuminsa nan caso. Nos sistema legal ta duna proteccion huridico tambe na loke nos ta yama e belanghebbende, nan tin nan entrada legal y ora bo ta haya bo den tipo di situacion aki, hopi fastioso. Mi mes no ta, ban pone, completamente envolvi den caso, ta algo cu nos, ja, cu ta den preparacion caba ora nos a treed aan, pero e ta fastioso, e tin nos atencion y ta un punto di preocupacion ora bo ta wak cu, ja, cu di diferente manera inversionista nan no ta wordo acomoda na un forma mas, ja, mas habri.